Rangleng aa cit pah cun Isaiah cakuat kha a rel. Thiang Thlarau nih Filip cu a thawh i, Va kal law khi rangleng khi va naih tuah, tiah a ti. Filip cu a va tli i a relmi cu Isaiah cauk chung bia a si kha a theih i, Na relmi cu a sullam na hngal maw? tiah a hal. Cu bawi nih cun a thawh i, Aho tal nih a sullam chimh lo cun zeitindah ka hngalh khawh hnga? tiah a ti. Cun Filip kha rangleng cungah hin hung kai law ka sinah ṭhu tuah, tiah a sawm. Khrih min ah dawtmi Pathian fanu fapa hna, nihin cu kan dawtmi kan naupa, kan upa, kan hawipa, kan khuapa Reverend Father Abraham i kum 20 le kum nga tlinnak Pathian rianṭuannak siangbawi channak lunglawmh pekchannak ni sunglawi seh. Nin kan rak ra cio i Bawipa sinah lawmhnak bia chim kan si. Hi lawmhnak bia chim Jubilee lunglawmhnak a si bantuk tein kan i lawm taktak. Kan ni kan caan, kan khua kan ram a chi ni, a zaw lio, a har ngai lio caan si hmanh selaw, nihin hi hna lunglawmhnak, Bawipa hmai ah raithawinak pekchangnak ruangah themnak, lunglawmhnak, vawlei kan kal liomi kan nunnak thlarau lamkalnak ah tharchuahnak a herh ningin Bawipa nih a kan tim, a kan pek ni le caan a si. Lin lung thluachuah peknak, ro lung thluachuah peknak te nan hla ṭha ngai. A aw zong ṭha, an phuahmi zong ṭha, a satu zong nan thiam. Cun nihin i puai i a konglam kha nan chuahpi khawh. Hla kal ning, nan sak ning tein lunglawmnak a si zongah nan hla aw khan ngaih tikah ngaihchia bantuk si ṭhan. Tikhin ni le caan ruangah a si khawh. Cun khattelei in a ṭha ngai ka tinak cu khoika zawn te na si kan ti ahcun Abraham hrang hi par cung pawli nan ti ma ka zawn te ah khan i ku su da lu ve. Mah hla nih a chuahpimi cu zumnak ah kan sinak khi vialte kha zeidah kan khua kan ram in thil tampi a rak um. Sinain pakhat hnu pakhat rumnak, ngeihnak, fimnak, thiamnak, lianngannak, sungparnak zeizong vialte a um konak in cu bu khin len hi hna pahnih missionary Catholic mission ah vawlei he pehzul in mission ah i telnak te kha nan langhter teti nan khan. Nihin Father Abraham cu kan zoh tikah 1999 ah siangbawi caan a rak si, ordination. Mah lio kha tlangval lio te si. A hme ngei ko na tein a tlangval no lio te ah khan mi a thei hngal pawl, biakinn sister deuh pawl hna nih kan pa Abraham an rak ti cangmi si. A min nih a lak. Cun dusa tein nihin tiang ahcun kan pa timi kha a kum le a ni a caan le a ṭuih cung zong nih khan a vun lak cang kan ti hnga. Cun mission a rak kalnak ke Mainoi in Chong Surkhua in Ri in Khuahrang in a mission kalnak vialte zong a rak tam ve cang. Atu cu Pathian nih khuakhan i chuncung ah a khua a ram ah a rak hruai cang. Nanmah he nan i tawn ṭhan cang. Can saupi kha a va kal. Sihmanhsehlaw Pathian nih lam hruai i a duhnak ni le can a phanh tikah a khua a ram Chin ah a rak phan ṭhan. I Jubilee zong cu nihin tlaihseng cang. Ṭha tein nan tuahpiak. Mah khikhi Mirang pawl nih an ti bantukin an ni a caan in a kal lio ah hiti bantuk nih hin a Jubilee kum le amah i Pathian rianṭuannak khualaram ah a vun si ṭi tikah thluachuah khi sang deuh ngai in kan ruah khawh. Pathian i thluachuah cu inn le lo zong si ko, phaisa zong si ko, a dangdang thil ti khawhnak zong tel chih in a sang chinchin cemmi cu thlarau kan thinlung chung i a thawnak khi si deuh. Khika zawn in kan vun chim tikah nihin thluachuah tampi hi khua le ram ah Chuncung ah a phan kan ti khawh. Lunglawmhnak, harnak can sihmanhsehlaw thinlung ah himnak pakhat, amah a kan umpi na thawngin timi tangah thil tampi kha thlarau shutdown lei in kan hmu khawhmi cu si. Cucaah nihin Sister Parcung, Paulina, Father Abraham Hran Hit tiah hla te ah a vun chuah bantuk khan Khi a sullam cu vawlei mission pi ah khin va tel ve khi si. Nin Catholic RC mission timi cu mah lawng te si lo. Khua kan ram peng le tlang khi nih khin a khar lo. Khi pin leipi khi vawlei ah khin ai vai fawn. Cuka zawn ah Bawipa a kan dawtnak khi mission ram kaupi Pathian ram kauternak hi vawlei cungah vancung pennak Khi sersiamnak cuka zawn ah ṭuanvo, cuka zawn ah Chuncung in missionary pawl timi zawn ah khan a thlum alnak kha ruat a si, hmuh a si, kan ta a va si. Cu vial kha nihin hram a rak thawhnak te kha tulio kan kal liomi thawhṭhan caan Pathian bia relnak lamkaltu in kan rak rel. Cucu Jerusalem khua khan hremnak he cutia vun tlun ciammam tikah an zam dih hna. An rak zam Pathian miphun pawl. An khualipi David khualipi nin kan i kan chan ah kan chim ahcun vawleicung ah a lianngan bik New York te hna hika kan nai te ah Bangkok te hna Japan i Cucu te hna bantukin a sang ngaimi a lianngan ngaimi Jerusalem in ṭhawl an rak si. Ralzam an rak si. Hau Khrihfa pawl chanthar Pathian miphun pawl a ruang Jesuh an zum ruangah Jesuh min chim ti hlah u an ti. Chim lo kan um kho lo kan chim lai ti si. Vawlei mi maw kan ngai lai Pathian maw ti kha rak si. Peter nih a rak chimmi kha. Cu vial he an zam dih hna. An zam tikah hitin nihin kan zam sawsawh bantuk si lo. Bawipa Jesuh an zampi hna. Cu vial lakah nihin Baibal nih a chuahpimi cu Philip khi a si. Philip cu zultu Philip kha si lo. 12 i Bethsaida khuami pa Peter Andrew hna i khua khanmi Bethsaida khuami pa kha Philip kha si lo. Zultu zumtu hmasa hna Bawipa mi in chungkhar bantuin khua an sak tikah thil te hna i phawt lio ah tlam a tling kho lo tikah Kri miphun, Kri holh chimtu pawl nih ei kan i cu e, na kan thleidan ko e, kan nuhmei hna hi rawl ṭha tein an ngei lo e, phawt an si lo e an rak ti lio ah thlarau he a khanmi mi pasarih thimnak ah khan nihin Philip ai tel. Hi Philip cu nihin a zamnak ah Khoika dah a zam? Samaria a zam. Samaria timi cu Bawipa Jesuh a rak tlonlen lio ah tikhor ah Samaria nu he bia an i ruahnak vial kha ka Samaria a si. Samaria mi cu kapia ti an si. Assyria siangpahrang pa chan ah a ṭhawl dih hna i sal in a kalpi dih hna i a tangmi mi tlamtling lo deuh, mi sifak deuh, a tangmi pawl kha dusa tein cun ramdang mi thisa he an i cawhmi a si. Judah mi an si ti lo. Khika ram ah nin Philip a zam tikah Bawipa Jesuh nawlpeknak a simi lamkaltu ah kan relmi ei Judea ram in Samaria, Samaria in vawlei dong tiang thawngṭha nan phuan lai timi Bawipa minung bik biacahnak a mission kong ah mah lio ah Bawipa nih a rak tel chimi cu Galilee in Samaria, Samaria in vawleipi tiang nan kalpi lai a rak tinak nin Chuncung tiang a phan cangmi ma mission hram ai thawhnak zei kan ti hnga? Jerusalem in Samaria, Samaria in vawlei kanmah hna vial tel chih in. Cun hin Samaria ah thil cangnak kong kha Philip nih mi zaw tampi a damter, thlarau thiang lo, Satan a ṭhawlpiak hna, Jesuh min bak in si. Jerusalem zong ah Jesuh min bak in phaisa zeihmanh kan ngei lo. Jesuh min in tho cang tuah. Khibai pa dam Peter le Johan biakinn hmai ah Philip zong nih cu thiamthiam Jesuh min in Samaria mi hna hmai ah lianngan sungpernak tampi kha a tuah. Mah cu ruangah cun Samaria mi tampi Jesuh an zumh tinak. Cu vial khon in nai kan theimi Philip cu zeitin dah Pathian nih thlarau nih a hruai ṭhan. Vawlei dong.